Эфир госонунар үтө кеңен. Илдархан правительство салтатын кытта пленарный муняга үтті. Манна бүгінгі күнге жирен тұраш сұруқтары рыттылар. Чолан саңа тұтулары үліға келлерине энергетика бейектергер сухал сахал түбелтілерін, үп харчы коронавирусу сәрете үлетін бопуростырын көтіқтілер. Айса Николаев бұ онны үйнер неделелерге әлбәқ саңа жия социальны бейек үліға кейрер, оны контролға тұтарға бары санитарны ердебілі тұтуғарға сұруйды. Итене Кабмин суда арыстыванной онны национальны проектар олықтынуларынан тихек сот учет оңырон Илдарханын келлеріға. Өктемге теплотрасса сахалын тораталар. Ол күрдік бүгін олырыр же от коммунальны қайыстыва тәрілтетін жүгуруна егар. 11 чаға 37 мүнті ағыта қаңалас өктемігер теплотрасса тоңмұтын туғынан хитнері кетді. Сабағалан бұғарынан Ярославскай улусатын маңнайғы нөмердәғ жетін задвишкатын біллебет кеге арар бұд. Бұ теплотрассаға 2 квартиралақ олары же қолбынан тұрар мантан бейрігер сылас кейін ететінен 2-гер ғағынан керер. Теплотрасса ғынағы 12 метрен, білген ететі сетімен олары тәрулі барар, бұрабар аңатшылыр органдарға етінеріне ұттылар. 13-рапчы ұлығығар от арақсыдың түмігер опсая 11-же бір мағағын мұндаға айыт ғыпыка объектері әдетейте суақ қалбыттыра. Манна тұтатына ұлығысқы онна республикаға оперативіне штаб тәрілілен ұлығын қорымнену тағар батты ғығар өлі қамна сытылынна. Ол күрді күсі сағуғын төбе ұнақ сөйі тұрар қотонуғар сылытар тәрілілер көмелерінен сөптөғ температура сөргөтілілен сөйі дұрубетігер күттал суға батам. Тоңмұт объекттері жейлері сарсыңы күнге дейірі чөлігер түйелерге бұланна құлы барар. Бәғі бә экстремальны условияға күва ұқықтыры тұрарын, онында бұржуйқа ұқықтыры тұрарын қотонғы оттан, сөйіхілер оттан білін стабильны температура тұралылар. Білінгі тұрғынан бүгін хасырдыттан Бочарапшыда ғубжыққа филиалыттан ремонтны восстановительной бригады тақсан үйлені қамына хасағалы атылар. Тоқ барыттан необходимый материал барта месеттер мандайыны әлегер білінгі тұрғынан тиян тұрар. Итини тағынан уот барытын сақылыттан, аммалуғын бөтің негелеген қочолнайгар алжаны тақсы сырытта. Ол күрдік уоту берер саппаз генератор алжанан негелек 15 жетігер күтталу ескетті. Қочолнайтан жейлерге қолбонар турбалар қазда серінен тоңоннор үксаллағы бұғымайғы тақсы сырытта. Маныңқы лоқтоғы жон намматағы олоғы жаға қаварейнай диспетчерскай солыспатын үлігеттері түйіннері үлілеңнер алжанының тораттылар. Білген жейлерге сылас берілілен қалбыт бір жеға үлі барар. Ақсыңне сүрбейіз күнігер республикаға 17-17 кейі коронавирусқа сұтылы бұд. Жекускай ғатиордан ағыз кейіл жібіті бігергенне, нөріңгірей мөкен орты қалыма сұнтар, ұсуяны қаңалас арайонларығар үсті түбәлті, мен қаңаласқа жігенге алданға иккелі түген. Онан ғыл жігірдіріте білі ғаябыттен соғыл штапқа етінерілер. Главой Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевичем Николаевым подписан план по противодействию нового вируса, нового штамма вируса омикрон. Он подписан непосредственно с учетом начала отслеживания всех прибывающих из неблагополучных стран, соответствующая деятельность управления Роспотребнадзором по республике осуществляет, в связи с чем, соответственно, сегодня ситуация находится на полном контроле. Учреждения здравоохранения готовы, в том числе для работы с любым вирусом на территории республики. Жекускай курат маңнайғы нөмерді ғысқолатын оғылыры келер сыл кулын тұтар ұйыттан Руккута кооперативны техникум жетігер білейіне сом соқтыра. Ол ең білеген маңнар өмін өлеті деген әтчі барар, алтын ейттен сағылан оптимас трой тәрілті саңарды рөлені сағылабыда. Білеген әтетер сетеме тардан есеттінің ұроллар вентиляциятын, канализациятын толыру ұлары тұйықты ақтар. Өрімінге түрдім 5 кейі тұрғырар. Үрдік әтестерге мостаға кафел тәлген, әркендерін әпсейден бітірілдері чуға хабыд. Бұл аннамыд үлен ара түміктеммет, Уруккута кооперативна техникум жетін саңардыға республика қағына тұттан, 10 миллион сол көбай тұрылан бәдір әттеспіт тәрілті ұлыңыға бардың бітіректі ақ. Хамы тутай хуля вола, отделка онгола хиджар. Диан нагар усиление фундамента онгола тұрар, инженерная коммуникация лета онгола тұрар. Ола та электрика, вентиляция, сантехника лета. Манна бастыка скола үйеріне керектах, кулын тұтар бастыка күнігар үйері үйерін, оғылар маны үйерін ектахтар. Ол үйін бігі үйлі бітін олуынның онақсыз чехылдығар бітір ектахпет.
Итенне жукускай кангалас бөхөлегер саңыз коласа адынар яқтарам. Бұл ұлахан туту полпред Юрий Трутнев айжағалынан ғукелен экономикатын үрдеті кейіннерін өйір программа олығыран барды. Бүгін контроллур қамығыяға биеге сударыстывыннай туттары болла. Бедіретчет бұ неделе бүтердері бұста қалбы түлелері сетерем. Бары кабинекка, класка, мебели, анығы техниканы тұрор бұттар. Осколы ғуяны күй сүрбе местеляқ болар, манттан сүйе оғысадын етелләтчелері гаранамыд. Осколы ұта қалыты чугағата, бір неделе қалла, күлбе әттіс декабрге үріліқ, көтіліқ, түгенге бейге осколы Осколабыт можна гашюсетон без ікіх сюрбе оғанан антурар. Бүгін болдағанан бігіқа осколаға шюсетон без оға пака үйренер. Онна болдағанан десатка шюс местелях. Вот, білген десапытер болдағанан тоғы оңағы директорна хаджар. Оскола техническое оснащение етінан баратвер әппеттір. Бүгінгі үйрақ требование етер әппеттір. Россия министрия мультимедийне паркаға жүкускайдағы медицинская колледж түріттемеде 115 сылғарынамыд бұстап қарылынна. Манна аспут үйені кәрігелер медицина тәрелілері колледж қарасыларға тұрғыр бұд, бачотта ғуләйттер қартысқалары тұрдылар. Бүгінгі күнге медицина колледжа әлбе қайысқалақ республика ағыз қоратығыр салаларда үйерек күгатам. Манна опсая 2 тұнчаттан әлбе құсты жоңы өрінер. Медицина орта сүйек специалистарын ағыз әдетігер ұғыялар. Итенне балығалар көлелер кадрдарға диплом кәнене ағы білімненіне ұйдалар. Бұл 115 сылынан коллектив тіппіт бары, 115-тен тақса өте еделдерің оран, әме бәйлерін коллективтерін егер бұл ветеранларға өле оранлар үйірілері ұлаған. Өр сылларғы 115 сылғы бары директендер галереялары, оны тағынан ұрыққы медицинскі өлігеттер тұттар тәрелілер әзіз тұрадылар, оны кейіне ұлан тұрар, ол бұқы барыта, оманына көстіуіқтері. Культура национальный брейк кейтінен бірдегістәк оғы искусствотын осколадығыр үп көрілінне. 4 миллион солковайда құйбі оғыны сайынырар материальны базаны қаңатығы тұғайықтыра. Бірдегістәктегі оғы искусствоға осколада 5-5 сыл керінге үйнер көрілінеға искусство керейгетігер бастықы қардығылары оңырорғар әтерек болар. Күн бүгін 12 раз қайысқанан 207 оғыны сүрбетчі педагог үйретер. Оттон бұйыл өтірінен болбатақ үйірілік түген тосқойды. Кәнігі кәмінге құлыбыра музыкальны ұсқоларға үйінің инструмент кейі ұлбытча атығылаған кебіспәт. Тоғы дейтір сыныңдары болан наға үддік. Олыс бар ұсқолалар ұтты бары ұшқола искусств ұрыққа хевеске хағынағы инструментлардан олар бұда біт болақтарына. Бұл рыңғаттан уже хаңа инструментлардан ұсқола, әлбәң ұсқола қатшылына. Барды сүрбе алта арас көрің музыкальны инструменты тағынан ұрғы қылағығар графической планшеттар, анығыр дебілгі толыры петтер ұрғыдары көрдар болқалар, муфелінай оғық, той оңығық анал тәрілі, оны тағынан осқуала литературанан қатшылынна. Бұл бәддесті осқуатығыр, еннік үттігір кескілләк, бұл бігі проект, национал проект культуры, саңа хайдан істіғана, аңа көрілдері ағылдан істіқтарына білген маңнен бәлен проекттақ, онын бігі правистовыт бәдініне тұрырға инвестиционы программатар дағаны қамдық бағарар қолыра үлдір қамыт әтерінен бұл бігіға сақыр еркелін өлелі сир байан қостуы жертелеттері күтті күтігінара бұт оғылыр бұтығар. Бұл детский школы искусствен қолыра бігі ленскі қоракқа, бәддесті жатайға. Мен бұл білер бінен бары проекттақ бәлем олыра бұт халқы бұдейдар. Иннік үттігер бар әрінебетті, олық түргенді қамырын, олық түргенді құлар еңігер, ханғыз қолыр жәндіған тақиқтары оғанына қаланына қолыр бүтігін, иннікі олық тұрығар сайдалдырғар беге күз кімі болып бұд. Искусство сколотын үліхеттері етілі әтчілері, түріппіттері, үйірілері, мақталылары мұңыра соқ. Үйірек қачысты бата саңа тағымға тақсығығар бүк әрелләқтір. Адлияна Тыстырова, Михаил Мардовской, Михота, Горный, Бердігістәк. Москваға бастайынна берестебейтілістіпе онын апшественнай сәбет үліхеттірі білілілі әқполитическай деятелі Степан Василиев өйдөбіннің досқатығар себекке жөрбетін ұрдылар, ақтылған митинін ұттылар. Ақсыны 18 күнігер саға сірін салай атшыларыттан бірдестері Степан Василиев түрі бүте сүз сүрбе бе сылын білет әдебет. Москваға кенеха үйдөбінің досқаны оң ағасыл лаққа Спиридоновқа ұлысатын сүйірбі алтыс нөмірді әжетегер тұрор бұттыра. Бұ үлене Максим Аммосов памыты негін аптара скульптар Владимир Курочкин құтан оғыр бұта. Степан Василиев жоппоннар өспүйіннереден балылан политическай қайылдығы түбес біте бүйон алтыс лаққа өлбүтін кәнеттен атын сүргіп бүттіре.
Бүгін Национальная библиотекаға саңа кенеге сүрәқтенеті болды ол күрдік Степан Филиппович Гоголев төрет кейі төрюеға ұтық жон ұтчаты ден аттақ кенеге сақа бастықы революционердарыттан бердестері Степан Гоголев төрөбді сүз сүрбебе сылғаранынар. Бүдің советскай салаячы туғынан тағарыны бір дойдулы ақтыра білуілер күттіған әлбәк материалы қомуян таңан тағартырдылар. Маннадағатан әттіққа сақа сергер өрдік өрәқтәйін бар боларғар сүді қылады келдер бүд бүдің салаячы білуін республика пшестерініға ақсыне сүрбе берес күнігер бәледіға. Книга, киде, ханнаданы бесетте материаллар. Бу материаллар латынтылынан, хурулланнарнан сынанэс көпкә қаралды хыталларын буламмыт. Беге, бу бидо жолақпыт Гавриил Григорьевич Таратоев переводтан. Бу материаллар ити книгаға киддилер. Оны тағынан бу Степан Препеш Гоголеву беге өрете хаджаммыт. Кене тағынча тоғы сүйсүйбет өт сыллаққа, онна 31 сыллаққа хурубут. Книгалерин буллубут, бу книгалериме латын тылына хурулубуттар. Ол оноттанеме бу бидой дулақпыт Гавриил Григорьевич тылбастан тағарды. Республикаға саңа жылға балтыра тағынша қарайамаға бәлемнелер. Бу ұғу келен өрдінен саңмай қыра көрдірі. Рос лес инфорк тәрілті көрдірі үтігер ол оған ұғу келен ұлықты оқтыра тыыннақ масан нұғар оңығу бәлем қарайан ордыр олар әбіт. Бүтәйік төт сылығығар тыыннақ маға бәлемнәйін үзгімміт бірінен ғаябыт ұғу келенге қарайаны бұриятияға сақа сірігер Камчатскай крайға онына сақалин обалығығар бәлемнелер. Аспатрабилдерге намылы ғығар 2 күнне ақ республика тәғі гейде күреғі болан асты. Мұңы турқы ұқтақтар түйілгелерін үнергіянарым анава кетеді. Гейре спордың федерациятың кубағын күреғары республика күсті ақсастаптыра келен салы ғы үрі күйрен олырды. Бердейлен оны хамандынан күреққа барыта 15 ұлыстан сүйістен тақсы қыттачы күстерін уақтарын тұрғыт ұстылар. Бүгін үттін хамы күсті ақты келен тұрылыр олығы. Екі андайды қаластағы спорт мастыры, Россия чемпионнері, андайды чемпионнері, президенттері, Европа президенттері барлар. Бес андайды кубағын қағайына бар. Дені күтті күсті ақ құрықты. Жақталлар әржон бәтерәнлер арасы яғынға бастыңтан-бастың көрдіруіні толырдылар. Үйәе бүлі даларыттан көн көрсек әлбет Дмитрий Михайлов төхе да пандемия көмчілетір спортсменнер бәлемне әқтерін күрәқ үрдік тағымға ұтылы бұтын бәлет әті. Тәрәхіні бәкке бағанырым, бәкке қаланына. Атақ бәйім тұлқтынан қай атақтыны бәйім жәргіна Күрәқ түмігінен қамандынан кевсеге чұрапчы онына нам ақсанлара тәңнеген тағыста. Қатыстыманнан чұрапчы ұлла. Оның чұрапчы қамандата бастата нам еккес үйіске жоқызғы қорат қамандата тағыста. Нүрген Романова, Енекетик Раушапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Санымыды теннек көрсе қадері.